Bienvenidos a esta sección titulada Isaías 51. La iglesia roncando beberá la copa de la ira de Dios. Una aseveración basada en la Biblia. La iglesia está roncando y al mismo tiempo, como consecuencia, si no despierta, va a beber, según la profecía, la copa de la ira de Dios. Inclusive se la va a vaciar, es decir, se la va a acabar. Bien, entramos de lleno en el asunto. Isaías 51, el versículo 1 y 2, nos va a ayudar a ver a quién se dirige el mensaje de este capítulo. Tenemos que ver si tiene una aplicación actual para sacar las lecciones prácticas y obtener vida eterna. ¿Qué les parece? Entonces, Isaías 51, el versículo 1 declara: Oídme los que seguís la justicia. Isaías 51, versículo 2, mirad a Abraham vuestro padre. Con estos versículos podemos ver que Dios se está dirigiendo a los descendientes de Abraham. Ahora surge la pregunta, ¿pero a qué descendientes de Abraham? Puesto que son hoy como la arena del mar, tal como Dios mismo lo dijo. Entonces, tenemos que ir identificando realmente a quién se dirige. Sí, ya sabemos a los descendientes de Abraham, pero hay varias secciones. Por mencionarles, la clave para descifrar todo esto está en Isaías 51, el versículo 17. Despierta, despierta, levántate, oh Jerusalén, que bebiste de la mano del Eterno la copa de su furor, la copa del aturdimiento hasta vaciarla. Resalto la última parte, dice hasta vaciarla. Significa que este pueblo va a vaciar la copa de la ira de Dios. Significa que este pueblo es el último que bebe de esta copa. Es la última generación que consume la ira de Dios. Por lo tanto, vamos a ir analizando los descendientes de Abraham si consumieron y bebieron de esta copa, pero no la acabaron. Y aquí está hablándole a un pueblo que se va a acabar de beber la copa de la ira y la va a dejar vacía. Bueno, entonces, ¿será que Isaías capítulo 51 está hablándole al pueblo de los tiempos de Moisés? Porque en ese tiempo Cristo, Dios, derramó su ira, derramó su copa de ira, pero no la vació. Y por el mencionar un ejemplo en esa época, tenemos aquí en la Biblia, en Números capítulo 16, versículo 32, se nos menciona el caso de Coré, de Datán y Abiram. Estos personajes, como es bien conocido por todos los estudiantes sensatos de la Biblia, ellos se rebelaron contra el liderazgo de Moisés contra Dios y retaron a estos líderes inspirados. ¿Y qué ocurrió? La tierra literalmente se abrió y los tragó vivos. Entonces, la ira de Dios se vio en ese momento en los tiempos de Moisés. ¿Pero se acabó la ira de Dios ahí? No, no se acabó. Entonces, Dios en Isaías 51 no le está hablando al pueblo de los tiempos de Moisés. Veamos a otro escalón más. ¿Será que Dios le está hablando al pueblo de los tiempos de Isaías? Es decir, al reino de Judá. Bueno, para ello usted tiene que ver que aquí en la palabra de Dios en la Biblia, en Segunda de Crónicas, capítulo 36, el verso 16, menciona la ira de Dios. En Segunda de Crónicas 36, el versículo 17, habla del rey de los caldeos que llegó y sitió Jerusalén. Sí, Babilonia conquistó al reino de Judá, mató jóvenes, viejos, vírgenes, niños, etc. Hubo ira de Dios en el reino de Judá, sí, pero el pueblo, el reino de Judá de los tiempos de Isaías, ¿se consumió la ira de Dios? No,
Solo tuvieron una probadita de la ira de Dios, pero no se la consumieron. Por lo tanto, el pueblo de los tiempos de Isaías no es a quien Dios se dirige en Isaías capítulo 51. Porque ese pueblo sí se consume todo en la copa de la ira de Dios. Ok, ahora vamos a ver otro pueblo. ¿Será que es el pueblo del tiempo de los apóstoles? Aquellos judíos tercos que crucificaron a Cristo y que dijeron, si tú eres hijo de Dios, desciende de esa cruz. A otros salvó y a ti mismo no te puedes salvar. A esos judíos, a ese pueblo del tiempo de los apóstoles, ¿será que se está hablando Isaías 51? Veamos que si hubo ira ahí, sí hubo ira. Y lo encontramos aquí en el Nuevo Testamento. En Lucas capítulo 21, el versículo 20, habla de Jerusalén cercada, destruida. Jerusalén en el año 70 fue destruida por el general Tito Romano. La ira de Dios cayó sobre ellos, sobre los que crucificaron a Jesús. Cayó la ira de Dios, pero no la consumieron. No dejaron la copa vacía, solo consumieron un poco, pero no la vaciaron. Pero al pueblo que Isaías 51 se refiere, deja vacía la copa. Ministro, ¿en dónde lo dice? Ya lo leí. Isaías 51, el versículo 17, en la última parte, lo dice bien claro. La copa de su furor, la copa del aturdimiento, hasta vaciarla. O sea, se la consumen, se la acaban. Entonces podemos decir que el pueblo del tiempo de los apóstoles no se le dirige este mensaje. Veamos ahora al último pueblo. ¿Será que se le está dirigiendo al pueblo de nuestro tiempo? ¿A la iglesia adventista del séptimo día? ¿A la séptima iglesia de Apocalipsis con el título de Laodicea, que significa pueblo que proclama juicio? Ahora vamos a definir este asunto. Y es interesante notar aquí en la Biblia que se nos da grandes detalles. En Apocalipsis, el último libro de la Biblia, habla del último pueblo. Ya hablamos de la séptima iglesia, la Odisea, la iglesia adventista. Ahora, en Apocalipsis capítulo 6, el versículo 16 declara, la ira del Cordero. Esta ira, ¿cómo se refleja? Ahora vamos a leer lo que dice el espíritu de profecía. Apunten, por favor, testimonios para la iglesia. El tomo 5, en la página 196. Pasad por la ciudad en pos de él y matad, no perdone vuestro ojo ni tengáis misericordia. Matad viejos, mozos, vírgenes, niños y mujeres hasta que no quede ninguno. Mas a todo aquel sobre el cual hubiere señal no llegaréis. Y habéis de comenzar desde mi santuario. Comenzaron pues desde los varones ancianos que estaban delante del templo. Ezequiel capítulo 9, versos 5 y verso 6. Aquí la hermana Huay citó la Biblia, Ezequiel 9. Ahora miren el comentario de Ezequiel 9. Dice, aquí vemos que la iglesia, el santuario del Señor, era la primera en sentir los golpes de la ira de Dios. Entonces sí observamos que la iglesia adventista, cuando se cumpla Ezequiel 9, va a recibir golpe de la ira de Dios. Cuando reciba ese golpe, entonces es cuando se va a cumplir Isaías capítulo 51, el versículo 16, la última parte. La copa de su furor, la copa de aturdimiento hasta vaciarla. Se le va a acabar la última gota de ira y se lo va a beber la iglesia cuando se cumpla el juicio de los vivos. Hoy debiéramos ser expertos en todos estos temas y por eso hoy, como ministro del Evangelio, es mi misión advertirle a usted de lo que está a punto de ocurrir. Definiendo, Isaías 51 se refiere a los descendientes de Abraham, pero aquellos que se consumen la ira de Dios y la dejan vacía esa copa.
Ya identificamos que es el pueblo de Dios cuando ocurre el juicio de los vivos en nuestro medio y se elimina a todos los pecadores a través de los santos ángeles con sus espadas. Ahora, como Isaías 51 se aplica a la iglesia adventista, entonces veamos ya en profundidad el mensaje de Dios para usted y para mí. Es para todos nosotros, el pueblo de Dios. Isaías 51, el versículo 9 nos cita así. Despierta, despierta. Entonces, estas palabras solamente pueden aplicarse en este caso y directamente a usted, a mí, porque somos parte del pueblo. Ahora, Isaías 51, el verso 17. Escúchelo directo a usted. Isaías 51, verso 17. Despierta, despierta, levántate. Ese mensaje es para la iglesia adventista. ¿Qué significa entonces? Que juntos estamos durmiendo, que juntos estamos roncando. Algunos ya despertamos con este mensaje de juicio de los vivos que está a punto de ocurrir. Ya despertamos y queremos que otros, estamos moviendo ahí a otros. Despierta, despierta, porque va a empezar el juicio de los vivos. Algunos ya despertamos y estamos despertando a otros. Pero algunos, por más que los movamos para que despierten, siguen roncando. Si no despiertan ahora, quizá van a dormir para siempre, es decir, van a morir. No lo digo yo, está aquí en la Biblia. Ahora, lo interesante es que no solamente la Biblia, sino que también el comentario inspirado dicen esta gran verdad. En Testimonios para la Iglesia, el tomo 2, en la página 303, declara así: predicadores dormidos, que vienen siendo los líderes, predicadores dormidos que le predican a congregaciones dormidas. Tanto el liderazgo así, y más fuerte, roncando. Y el pueblo, con sus historietas, los duermen más. Que Jesús es amor. Los acarician más y los mueven y los mecen hasta que los va a sorprender la espada de los ángeles. Van a gritar, pero demasiado tarde. Ahora es el tiempo de despertar con este mensaje de advertencia. No con un mensaje para que se hunda más, sino con un mensaje para que despierte y se salve y ayude a salvar a otros, porque el tiempo se nos está acabando. Yo mismo sé que no estoy cubriendo todo lo que debería de cubrir, porque soy humano, no cubro todo, pero sumados, juntos, recursos, energía, oraciones, ayunos juntos, vamos a lograr a despertar a los que tienen que despertar, a los que se tienen que salvar, y los otros que sigan roncando, que sueñen que son ricos y enriquecidos y no necesitan de nada, no más mensaje, no más profeta, no más información, porque ellos están en su sueño creyéndose que son ricos cuando son pobres, miserables, cuitados y desnudos y ciegos. Ciegos porque no conocen de estas verdades y mucho menos el pueblo. Entonces, vamos a ir ahora a ver un mensaje ahora para los fieles dentro del pueblo de Dios. Isaías 51, aquí en la Biblia, el versículo 7, Dios nos habla y dice: oídme, los que conocéis justicia, pueblo en cuyo corazón está mi ley. No temáis afrenta de hombre, ni desmayéis por sus reproches. Aquí dice que no debemos temer por la afrenta del hombre. ¿Saben qué significa afrenta? Afrenta es insulto. Lo que Dios está diciendo es que hoy dentro del pueblo hay hombres y mujeres que insultan. A usted tal vez le han dicho disidente. A usted le han dicho fanático. A usted le han dicho loco. A usted le han dicho ya no eres de la iglesia. Tú eres enemigo de la iglesia. Bueno, esos son insultos.
lo proveyó Dios, es decir, lo previó Dios, lo vio antes de que ocurriera. Isaías 51, el verso 7, la última parte, no temas afrenta o insulto de hombre, ni desmayes por sus reproches. Ahora, ¿por qué no tenemos que tenerle miedo al hombre? Que diga lo que diga, no importa. Isaías 51, el versículo 12 dice: ¿temas al hombre que es mortal? Al hombre que es solo hierba. ¿Por qué le vas a tener miedo, hermana, al anciano? Hermanita, hermanito, ¿por qué le vas a tener miedo al pastor? El pastor es tan humano como tú, que somos como hierba. Tenemos que hacerle caso más a la palabra de Dios que al hombre. Cuando el pastor le dice, no escuches a este hombre, no escuches a esta predicación, no vayas a esta reunión a estudiar, y usted dice sí, entonces le está temiendo al hombre y no a Dios, al hombre que es como hierba, hoy está y mañana no está. Acuérdese siempre, cuando el diablo le va a meter miedo, le va a decir, no estudies, no compartas este video, porque este es un tema muy duro. Bueno, el diablo le está hablando. Pero aquí Dios en Isaías 51 le habla a los fieles, a los valientes, para que no le tengan miedo al hombre. Así que, hermana, si usted ha tenido miedo a su anciano, a su pastor, desde hoy en adelante, no tenga más miedo al hombre. Respeto siempre debe de haber, pero temor no. Hay que temer solamente a Dios. Ahora, ¿qué va a pasar con aquellos que prefieren temerle al hombre, a su anciano, a su evangelista, a su pastor en lugar de Dios? ¿Qué va a pasar con esa gente que sigue hombres, con ídolos que caminan? ¿Qué va a pasar con esta gente que idolatra a los famosos? ¿Qué va a pasar? Isaías 51, el versículo 8 da la respuesta. Porque como vestidura los comerá polilla, como a lana los comerá gusano. ¿Qué va a pasar? Se los van a comer los gusanos. A ver, detengámonos. ¿Han escuchado la frase que la mayoría va a ser pasto de gusanos? Lo que significa es que la mayoría va a morir. Lo que significa es que aquellos que sigan al hombre y le tienen miedo al hombre y no a Dios, porque todo video, toda predicación, aquí exclusivamente se predica lo que es la Biblia, palabra de Dios, secundado con el espíritu de profecía, palabra de Dios. Esto es lo que se utiliza para predicar. Y cuando no se comparte, lo que está ocurriendo es que le estamos temiendo al hombre, al que dirán, en lugar que a la palabra de Dios. ¿Sí nos estamos dando cuenta ahora de la gravedad del asunto? Aquellos que prefieren conservar su puesto en la iglesia, aquellos que prefieren conservar su membresía dentro de la iglesia, aquellos que prefieren conservar la amistad de la multitud mundana dentro del pueblo. Entonces dice Isaías 51, el versículo 8, como a lana los comerá gusano. Lo que está pronosticando aquí es que van a morir. ¿Y saben en qué? Van a morir durante el juicio de los vivos. Isaías 51, el versículo 19 habla de espada. Espada, una muerte a espada. Isaías 66, 16 habla de que el Señor va a juzgar con espada. Eso es el juicio de los vivos, espada de ángeles. Amós 9, 10 dice, a espada morirán todos los pecadores de mi pueblo. No dice de los testigos de Jehová, no dice de los mormones, no dice de los católicos, no dice de los ateos, sino que dice Amós 9, 10, a espada morirán todos los pecadores de mi pueblo. Ah, usted es el pueblo de Dios. Muy bien, excelente, felicitaciones. Bueno, va a haber una purificación y se está acercando. Yo lo creo porque la palabra de Dios me autoriza a predicarlo. Por eso hoy la advertencia le está llegando a usted. Bien, hoy, hermanos y hermanas, estamos confiados en el Señor que su corazón va a ser movido. Primero, a darle fuertemente me gusta a ese botón para llegar a más personas y que se adviertan de las consecuencias al no escuchar el mensaje de Dios registrado en Isaías 51. También, por favor, comparta en sus distintas redes sociales este video que es verdad, que es palabra de Dios. Y déjenos, por favor, en la sección de abajo su comentario, que es muy valioso. ¿Qué opina usted
que aquellos que hoy le temen al hombre, al final van a ser pasto de gusanos. A ver, ¿qué opina sobre esa situación? Hermanos y hermanas, gracias por llegar hasta aquí. La agencia misionera, con sede en Guatemala, les proporciona 3 cursos intensivos con el objetivo de que usted se prepare para los últimos días y juntos podamos dar el fuerte pregón. El primer curso totalmente gratis es el Testimonio de Jesús, que consta de 22 lecciones 100% bíblicas. Temas como los 144,000, el juicio de los vivos reflejado en Ezequiel 9, la serie de las resurrecciones. ¿Sabía usted que hay una resurrección especial de adventistas del séptimo día? Con pura Biblia comprobamos estos temas, también como los siguientes: el reino premilenario, muy pocos lo conocen, el tema del tercer Elías, el tema del don profético, etc. Son 22 lecciones, 22 temas para que usted se prepare con pura Biblia. Y el segundo curso se titula Daniel, el perfecto arte profético, donde su servidor, ministro Enoc Martín, explico capítulo por capítulo del libro profético de Daniel, que consta de 12 capítulos. Nivel avanzado, donde utilizamos lo que es la Biblia y el espíritu de profecía para su entrenamiento. Al final del curso tenemos un regalo maravilloso de todas las gráficas proféticas. Y el tercer curso se llama Apocalipsis, el perfecto arte profético, donde explico capítulo por capítulo del último libro donde se encuentran y terminan todos los libros de las Santas Escrituras. Acá, nivel avanzado con Biblia y espíritu de profecía, le explicamos temas como los 7 sellos, las 7 trompetas, etcétera, etcétera. Yo sé que usted quedará maravillado con todo este entrenamiento. ¿Cómo lo puede solicitar? A través de vía WhatsApp a nuestro número personal, ministro Enoc Martín, el signo más 502 42 29 77 86. ¿Tiene algún costo los libros? No, son absolutamente gratis para usted. Llámenos y solicite su curso, y así sucesivamente usted lo estará recibiendo. Identifíquese por favor y con mucho gusto se lo enviaremos. Gracias.